Para empezar, ¿por qué suena así? Y me refiero porque este nuevo droide que no vuelve a aparecer en toda la cinta después de esta secuencia tiene un idioma específico. Tampoco es sorpresa. Star Wars es junto con Apocalypse Now la razón por la que hay diseño sonoro en la industria cinematográfica. O al menos eso es lo que es el maestro que me reprobó en clase de sonido. Lo vemos en cada entrega, de lo que sea. Y nunca paran.